saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana ũendee na kũtinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 9, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka, na mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na ikonyo syonthe syĩ inya sya nthĩ yitũ. Maũvoo kelekanjo tũtũ tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa nyũmba yitũ ya maũvoo mevo, maũvoo ma mathaũ ala ũkwĩtha ũikwata na Simon Mũtĩsya. Tũtaminĩte nthĩ vilingi witũ wa maũvoo kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kyama kya Wiper kũtwaĩĩsya ũmbano wa amemba makyo kana NDC kwĩ ũnĩ kũya Ilovi. IEBC kũvĩtũkĩthya ateti 11 kũkitĩa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North. Anyanya ma Ruto Ũkamba kwenda alimũ ma imanyĩsyo nene kũneenany'a na silikalĩ kũmina mũkomo. Na silikalĩ kwendeka kũkũna mũũngũ ũtandĩthya wa nyama sya mang'oi. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, twĩthaa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ ĩkũlyo yitũ ĩkũlĩtye ta ũũ: we wĩkwatya kwona mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, aitangaasa kyaũ ũmbanonĩ wa kyama kĩĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, ĩtina wake kũweta kyumwanĩ kana akanengane mwolooto ũmbanonĩ ũũ? Na ĩndĩ ĩkũlyo nĩ, wĩkwatya kwona mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, aitangaasa kyaũ ũmbanonĩ wa amemba ma kyama kĩĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kana NDC, ĩtina wake kũweta kyumwanĩ kana akanengane mwolooto ũmbanonĩ ũũ? Na ĩndĩ maũtũmani maku wĩtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV Facebook, Mũtongoi TV Stock FM Official, ĩsu nĩ YouTube. Twambĩĩe vilingi wa maũvoo. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩminĩte kũmanenga lingĩlĩa ateti 11 ala mekũkitĩa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mũmbũnĩ North, kauntinĩ ya Masakũ. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa wa IEBC ũla ũũngamĩe ĩseso yĩĩ, Mwandu Alice Ndũngĩ Kĩmani, ũla waelesya kana yu ateti aa mena ũthei wa kwĩkũnĩa maleve. Ĩngĩ nĩwakũlya ateti onthe matwaĩĩsye ũteti wĩna ũũmwe na mũuo maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ nzama ĩĩ ya IEBC. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Dan Mwongela, nũkũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. Ovisa ũũ wa nzama ĩno ya ũsakũani na mĩvaka ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũsakũani wodi ĩno ya Mũmbũnĩ na kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ elesya kana kũvikĩa vau, ateti 13 nĩmo maneyumĩlĩtye kũmantha kĩvĩla kĩĩ, ĩndĩ 11 nĩmo maminie ũnewa lingĩlĩa wa kũkũnĩĩsya maleve, ĩtina wa ũmwe kũema ũvika kũtũnga mathangũ na ũngĩ ũmwe kumĩa masemba. For today and yesterday, we have candidate registration. Candidate registration entails registering candidates, or rather registering aspirants, so that now they can become candidates, and also flag them off to go and vie after registering them. Once we register them, we clear them and issue a certificate to show that they are already registered and now they can campaign for the by-election. Katĩ wa aya 11 nĩ evo Richard Nzioki Joel wa CCU, Anton Kyalo Kisoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalwethas Mutisya Mbatha wa NLP, Jones Benson Mwema wa kyama kya PTP, Stephen Mutua Ndila wa PPOK, Stephen Nzioka Mutiso wa kyama kya PIC, Missy Mutua wa UDA, Harrison Wambua Mutuku wa Maendeleo Chap Chap, Naomi Nduku Nzioki, na ũla nĩwe mũndũ mũka e weka ũngamĩte kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ wa kyama kya UPA, Stephen Kilonzo, kyama kya KMM, vamwe na Nzomo Muli wa GDDP. I had 13 aspirants. At that time they were aspirants, they were 13. So as at yesterday, I cleared 11. Out of the 13, one of them came back yesterday and he indicated that he was no longer vying. Yu ateti aa nĩmaminie ũnewa lingili ya kũnĩsya maleve na kũmantha kĩvĩla kĩĩ, vala maendee na ũkũlwa maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ nzama ĩno ya ũsakũani na mĩvaka na kũtwaĩĩsya siasa ite na nduuthĩ sya mũuo. So from here, once they are registered as candidates, they are supposed to campaign from 8th of October up to 24th of November. That is when the campaigns will officially stop. So we are hoping that they will adhere to the Electoral Code of Conduct, maintain peaceful campaigns as we await for the by-election. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthiinĩ kya kaawa kya Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee na maũvoo angĩ mavw'ana ta asu, nĩ kana kumanwa na ũtalo mũnini wa amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kula, yu amwe ma atongoi ma amũika kuma Kangundo na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya amũika kwona vata wa kwĩyandĩkĩthya vate kũvũthĩĩsya ĩseso yĩla yĩtwaiwe nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC. Amũika aa maweta kana ona kwĩthĩwa amũika aingĩ meyumĩlilye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũkosoa silikalĩ, ũsu tiw'o ũsũngĩo wa mũthya, na no nginya meyũmbany'e kũsakũa ũtongoi mwaĩlu nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Kangundo na Matũngũlũ. Kana ũtalo mũnini wa amũika ala monekete mayandĩkĩthya ta akũni ma kura ti wa kwendeesya nthĩnĩ isio syĩ kĩvathũkany'o yĩla ĩlembeta ya Ũkamba, na ve welu wene nthĩ kana amũika maendee na ĩyandĩkĩthya, nayo nzama ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura ĩlika isionĩ sya ndũanĩ kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Nĩtwĩkĩte observation na analysis sitũ, na kuma yĩla ĩseso yĩĩ yĩnambĩĩie, youth yĩla yĩyumĩlĩtye kũvikĩĩa vu nĩ nini mũno, na nĩ mwanya na nĩ ĩvuso yitũ nĩ kana maũndũ ala twĩthĩĩtwe tũikũlya kũhusu ũtongoi twĩthĩwe tũtonya kũmeka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na isio syonthe mwĩkĩtwe station ĩmwe ĩmwe, kwoou nĩtũũkũlya, nũndũ isio sitũ nĩ nene na andũ nĩ aingĩ ala ma mũika manaminĩte masukulu meenda kũandĩkĩthya, kwosa kula. Mwongelange station isu nĩ kenda mũika ũtonye kwĩyandĩkĩthya. Na twĩkũlya onthe ona ala me masukulunĩ ma secondary na mena myaka 18, tumĩlei kwa wingĩ nĩ kana twose ivandĩ, twose kula, tũtonye kwĩmbwa tũtonya kũamũa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ũndũ tũkwenda yĩthĩwe yĩilyĩ kwambĩĩa mwaka wa 2027. Aa maendee na weta kana amũika nĩmo masyaĩwe mũno nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte kwĩthwa maneyumĩlya kũkosoa silikalĩ na nzĩa ya maandamano kana mĩatĩanĩo ti ũsũngĩo wa mũthya, tyo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩkw'o kũtonya ũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũla weteletwe. Nĩtwonie maandamano ala maĩ kw'o, twoona mainfiltratiwa nĩ goons, twoona youth yingĩ mũno yaasya mathayũ mayo, na nĩkũlya mũno mũno youth, nĩkwĩthĩwa yu twĩ na mwanya wa ũtũmĩa democratic way na ĩla yĩ enshrined nthĩnĩ ya constitution yitũ. Tũikende tweteele 2027 yĩvike twambĩĩe ũ take back to the streets. Aye, twĩyumĩlyei, twose ivandĩ, twose kula nĩ kana tũvĩndũe silikalĩ kana twĩke mabadiliko ala maĩlĩte nthĩnĩ wa ũtongoi. Last year tũnaĩ na maandamano, na maandamano ti mo solution. Solution nĩ kwosa kĩvandĩ. Kwoou solution nĩ kwosa kĩvandĩ na ũithi wose kula. Nũndũ wa kwĩmbĩthya weyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, tĩkaamũka kwakya tene vyũ, tĩkakũne kula, na tathi ũkũna kula, tũisakũa atongoi ala tũketha tũyenda nthĩnĩ wa kaunti yitũ na nthĩnĩ wa Kenya yitũ. Kwoou tiw'o ndonya ũmũkũlya, anarika onthe, Gen Zs, umĩlai inyw'onthe, moko me kĩthũi, mwĩ mũkose kula. Na ĩndĩ o na ndikũlya mũika kwa ndaĩa, nũndũ nithyĩ tũsyaĩĩw'e, na nithyĩ tĩnakosoie silikalĩ nũndũ wa ũtongoi ũtaĩlĩte. Twĩyumĩlye kwa wingĩ, tose kula nĩ kenda 2027 twĩthe na wasya, nũndũ tũte na kula, tũi na wasya. Kĩĩ maweta mũno kĩtonyeka kwĩsĩla kwĩ atongoi kĩvathũkany'o na ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ kũthuthya amũika kũendeea na ĩyumĩlya nĩ kana meyandĩkĩthye ta akũni ma kura. Andũ onthe ala me nthĩnĩ wa community na makũnaa siasa kana methĩawa na interest nthĩnĩ wa ũtongoi, tũtetheanĩsye kũmobilize youth na kũmobilize kĩla mũndũ. Tũyenda kũtia mũndũ yeyote ĩtina. Every vote counts. Na ĩndĩ kĩĩ mũno mũno nĩneena ta nĩ wa Wiper. Twose ikula nĩ kana tũtw'ĩkĩthye Kalonzo wa Musyoka mũsumbĩ witũ 2027. Ũandĩkĩthya wa kula ũnyaĩĩkw'e kĩla vandũ, wĩthĩe mũndũ ona e mashinani, ona mũndũ eva, wĩthĩe nĩweeyĩandĩkĩthya. Nĩ kenda wĩthĩe 2027, wĩthĩe ona ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtwetha na namba nzeo ya kũvĩndũa Kenya yaitũ, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a tũketha tũinyuva mũsumbĩ witũ ũla ũkĩte. Kwoou Akamba, ĩvinda yĩĩ nĩ yitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmaumbũla kana mũthenyanĩ wa ũnĩ, nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ma kyama kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kana NDC, makamũtangaasa Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Maneenea mathikonĩ ma nyinya wa mũyumbe wa Makueni, Suzanne Kĩamba, vala nake Kalonzo kwĩsĩla kwa nzĩa ya simũ waweta kana mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩno 2027. Caleb Kyalo nĩ livota witũ wa Wote Makueni. Kyathĩnĩ kya mathiko kya nyinya wa mũyumbe wa Makueni, Suzanne Kĩamba, ndongoi kauta evo spika wa Makueni Douglas Mbilu, Mũandu Lucy Mũlĩli, mũnini wa ngavana wa kaũnti ya Makueni, mũyumbe wa kaũnti Mama Rose Mũseo, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmonekana kũmũkũnĩa ndeve Kalonzo wa Musyoka kwondũ wa savalĩ yake ya ũsumbĩ ya mwaka wa 2027. Spika Douglas Mbilu akĩambĩĩsya ũneeni ũũ nĩwathana kana ũmbano wa ũnĩ wa delegates sya kyama kya Wiper, ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Uhuru Park, wĩ na kĩeleelo kya kũmũtangaasa Kalonzo ta ũkethĩwa ndokĩlya kĩvevelo kya kyama kya Wiper Patriotic Front kũsindana na Mũsumbĩ Ruto. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Mũandu Lucy Mũlĩli, ũla wakũlya ene nthĩ kũmũkwata Kalonzo mbau ĩvindanĩ yĩĩ. Aheshimiwa meva kwĩo nesa na kyumwa kĩĩ mevanga National Delegate Congress ĩla ĩkwĩthĩwa ndũnyũ katĩ Ilovi, vala mũkoloni wakuiwe aondoka na atũtia Uhuru Park. Na ũnĩ 3,100 nĩsiũkomana delegate sya kuma kĩla constituency ya Kenya ikaidhinishe Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maimũnenga lingĩlĩa kana line clear ya kũthi akakomane na Ruto, amwĩe we yu kau nĩtawa Steve Oi, naku wĩtawa Kasongoi, tonanie vaa kĩwanzanĩ. Twĩ na mwĩĩtu ũla mwanake vyũ, ũla ũnĩkwĩtwa Kalonzo Musyoka, nĩ kana atũtongoesye nthĩ ĩno ya Kenya, na kĩla mũthenya waamũka asya, "Aĩ Ngai we, lilikana Kalonzo," nĩ kana ivĩla ii mwew'a syĩ nini vaa ũkwĩw'a itũũkitĩwa kyaũ, kyaũ, kyaũ. Mũndũ ekalĩla vaya, kĩla mũndũ akethaa e mwĩanĩe. Mathingĩlĩla kana savalĩ ya 2027 mbalasi ikethĩwa syĩ ilĩ. Andũ ala angĩ onthe ma Kenya mekombanĩa Uhuru Park. Delegate conference ila ingĩ itĩkĩwa mĩkaawanĩ na maũtelinĩ na kũndũ kũla kũngĩ na ungu wa mĩtĩ maeemanĩ. Ii sya Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Nyenze, Mheshimiwa Susan na Mama Rose Museo, na Her Excellency Deputy Governor wa Makueni, ũla nĩwe yu ũũngamĩe protocol na mĩkalĩle na security ya Uhuru Park ya kyama kya Wiper. Kũũya na nakw'o wendete tũuma vaa, nĩwĩsĩ vala tũnaĩthĩ. Nĩ kana twĩpange ũmbano ũsu vu na tũendete mbee. Na twamina ũclear Stephen Kalonzo Musyoka, nyie nĩmũtavya ndeũmũvitha, nũndũ no nonaa iipangwa na iipandaa na iipangũa. 2027 11 vaketha andũ elĩ. Stephen Kalonzo Musyoka na ũsu ũngĩ wa mwĩĩtu ũkũlewa na andũ. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nake kwĩsĩla nzĩa ya simũ nĩwatũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũyumbe Suzanne Kĩamba na kũmũtambũa kwondũ wa kĩthito kyake nthĩnĩ wa kũmũkwata mbau savalĩnĩ ya kũũngama ũsumbĩ mwaka wa 2027. Nĩmwambĩw'ie? Ko nenda kwosa mwanya ũũ nasye pole nũndũ wa ũtiwa nĩ mwaitũ Lucia. Na ngĩmũtavya twĩ ĩmwe, nenda mũsyĩ ũsu w'onthe mwĩw'e mwĩakiakisye Mheshimiwa Susan Kĩamba, na onthe ala ma mũsyĩ ũsu mũmanye twĩ ĩmwe. Na nũndũ wa kwĩthĩwa ũnĩ twĩ na mũkutano mũnene wa delegates sya Wiper, ndinona mwanya wa ũvika ũmũnthĩ, lakini twĩ ĩmwe. Na ngĩtũngĩa Mheshimiwa Susan mũvea wa pekee nũndũ wa kwĩthwa ena mũsimamo mũnene ĩũlũ wa ũmantha ũsumbĩ wa Kenya wĩnũkw'e nĩ kyama kya Wiper. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ livoti ĩngĩ ta ĩsu nĩtũendeea na kũkuĩa yo yũmbanĩwe nĩ Benjamin Mwaka. Ũmũnthĩ atongoi ma Wiper ala matembea vala ũmbano ũno wa NDC ũkekwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩwanzanĩ kya Uhuru Park, kauntinĩ ĩsu ya Ilovi. Kwoou ngewa ĩsu nĩyũkĩte, twĩw'e namo atongoi asu matembea vo ĩla matambũka methĩa kũilyĩ ata na woni woo kana measya ata. Nĩvo tũkũlĩtye ĩkũlyo wĩona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwĩ ũnĩ akethĩwa aitangaasa kyaũ nthĩnĩ wa ũmbano ũsu wa NDC. Endeea na kũtũma mawoni maku, nĩngũmasoma o tũendee. Tũsonge na mbee. Amwe ma ayumbe ala makwataa mbau President William Ruto kuma va ĩlembetanĩ ya Ũkamba matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩmaweta kana ve na vata wa ũneenany'a katĩ wa alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo no kenda kũmina mũkomo ũla ũendee na ũtambaĩkya masomo imanyĩsyonĩ ii. Ayumbe aa maineenea kĩusianĩ Kitui Rural nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda, ĩngĩ nĩmatetea walany'o wa ũiiti wa SHA, o tondũ Lina Mũsangi ũkũelesya. Maineenea kyathĩnĩ kĩĩ kũya sub-county ya Kitui Rural, MP wa Mwala Vincent Musyoka nĩwatongoesye ayumbe angĩ kũthuthya kwĩkala nzĩ na kwĩw'ana katĩ wa alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ wenda lecturers na serikali ĩũlũ wa kũsyokethya kwoo wĩanĩ no kenda kũeka ũtambaĩkya masomo. Ni mambo mmeona lecturers wetu, kwa sababu haya mambo lazima tuyazungumzie, yanahusu nchi yote. Ma lecturers wetu wamekuwa katika strike. Sasa siku zimeenda sana wakiwa katika strike. Kuna yale mazungumzo, kuna yale makubaliano tunaita CBA. Na hiyo CBA, tunajua ma lecturers wetu wanataka full implementation. Lakini ningewaomba tena na tena, tupatie dialogue a chance. Kwa sababu kwa sasa hivi serikali imeweza kujicommit implementation of this CBA program partially. Lakini partially haimaanishi kwamba we will not get there. Ni kwamba Rome was never built in a single day. Kwamba tusaidiane lecturers wetu, kwa sababu watoto wanaumia sana wenye hawayuko katika mashule zetu kwa sababu ya lecturers strike. Nĩ vala ĩngĩ wathuthya ene nzĩ kũendeea kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walani wa ũiiti wa SHA, oweta mwene nzĩ wa kĩwango kya nzĩ ta waĩle kũĩvĩa silingi 300 kĩla mwei. Wewe ukisema uko na mambo mingi, si utalipishwa zaidi? Lakini kwa sababu tumekubaliana kwamba kuna wale ambao wanalipa zaidi ya ile pesa wanapaswa kulipa, lazima pia tuzungumze pamoja, tuone wale waliingizwa kwa hiyo kiwango watatolewa vipi, warudishwe kwa kiwango ya 300. Si ndio? Kwa sababu mimi kama mbunge nalipa pesa mingi sana. Hao wabunge wanalipa pesa mingi zaidi ya 40,000. Ile pesa tunalipa ndio tuweze kulipia wale wako chini. Ndio wewe, badala mimi nilipe 500 na wewe 500, mimi nalipa 40,000, ndio wewe ulipe 300. Lakini wewe ukijaza vibaya na ulipe ile 500 yenye haupasi kulipa, sasa basi pesa yangu itakuwa imepotea, kwa sababu mimi pesa yangu nilitoa ndio iweze kupunguza yako. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Saa 2 sya wĩoo itiele ndatĩka 11, na ĩndĩ nĩ masaa ma kwamba kwosa ũthyũmũo o mũnini, na ndaendete ũthyũmũonĩ ũmũnthĩ tũũkũlĩtye we wĩona mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ma kyama kĩĩ kana NDC kũya Uhuru Park mũsyĩnĩ wa Ilovi akatangaasa kyaũ. Nũnawetie kana mũthenya ũsu ũnĩ matukũ 10 nĩw'o ũkaumya ũneeni mũnene kana nĩw'o ũkanengane mwolooto. Enda ũsisya amwe ma maũtũmani, na nĩsoma maũtũmani ma 23915, na ĩndĩ nasyokethya ndĩtha ndĩsoma maũtũmani kwĩsĩla mĩtandaonĩ. Ve mũndũ wa kwasya, "I expect him to announce that he will be vying in 2027 to become the sixth president of Kenya." Ũsu etawa Mũĩa. E ngalĩko sya Mũlolongo, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Na ũngĩ asya, "Mũtongoi TV, Bwana Kĩthũku, nĩnaũkethya. Alafu Kalonzo, kĩla ngwona kĩnene nĩ kũtangaasa kana akaũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ĩndĩ kadi ya ũpinzani nĩ ya Kalonzo na Matiang'i. Ũpinzani wamavĩtũkĩthya, wamavĩtũkany'a vanini makenũkw'a nĩ Ruto nĩ Kyalo wa Maseki ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Nake ũngĩ asya nĩ Philip Mũlili wa Kalawani Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Nĩona akasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũũngama eti kĩvĩla kya president. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, kenda wĩsĩthĩa nĩtwasemba ũthyũmũonĩ, wa mũndũ ũngĩ vaa ũkwasya Kalonzo tosha, 2027 nĩ striker wa kwa Mwaũra. Na ĩndĩ tũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte, yĩvo livoti ĩkũkonia mang'oi ũndũ mathĩnĩte kũya kauntinĩ ya Kitui, na maũtũmani maku nĩngũendeea na kũmasoma, endeea na kũmatũma. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndinekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Lenzi kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthwa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Saa 1 ũtilĩkĩte ndatĩka 57, nĩ saa 2:03. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya ndasongete na mbee. Nĩnena kwatha kana nasyoka nĩngũsoma maũtũmani o mavũthũ YouTube. Ve mũndũ ũkwasya kana Kalonzo tosha 2027 for president, ũsu etawa Titus Konsi, na eke Mũnando Nyerere asya Kalonzo akatangasa kana nĩwe ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ kya opposition. Na ĩndĩ maũtũmani mbeange nĩngũsoma o tũendee ĩũlũ wa ũmbano wa ũnĩ wa kyama kya Wiper. Tũsonge na mbee. Ĩkundi ĩmwe ya ndũanĩ kũya kauntinĩ ya Kitui na ĩla yĩthaa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mang'oi yĩ mwamba na ĩla ya Caritas Kitui nĩmakaya mũno kumana na wongeleku wa ũthĩnzi na ũthoosya wa nyama sya mang'oi kauntinĩ ĩsu. Makundi aa elĩ yu mekũlya silikalĩ ya kaunti na ĩla nene mose matambya mavyũ na kũkũna mũũngũ ũtandĩthya ũũ na ũla wĩkĩĩte mang'oi na ene nthĩ ala mathooaa nyama ii mũisyonĩ mũnene. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa kaunti ya Kitui. Nya ũtukũ methĩnzwe ithekanĩ, na angĩ makyũĩwa andũ ĩkĩsoma kũla maenda. Ngwatanĩo ya ene nthĩ ĩla ĩthĩĩtwe yũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, ngwatanĩo na ĩkundi ya Caritas Kitui, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ nene na ila sya kaunti kwĩkĩa mwamũlo wa kũmina ũthĩnzi wa mang'oi na ũtandĩthya wa nyama sya mang'oi, vala maweta kana syĩko ii nĩsiendee na kwongeleka na kũkĩlya kĩvũvũano kĩnene ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ. Na ũndũ ũmwe twĩ na woo mwingĩ, ĩla mang'oi maitũ ũmũnthĩ, mĩsyĩ nyingĩ nĩkũthĩna, nũndũ mang'oi maitũ nĩmoyĩtwe, nĩmathooetw'e, nĩmoaĩtwe, na kĩĩ nĩkyo tũũtetheew'a silikalĩ yitũ, tafadhali, nĩtũũmwĩsũva mũtetee mang'oi maitũ maeke kũthoow'a, maeke kũywa, maeke kũawa, nũndũ o na Mbivilia nĩyo ĩmanya kũya mang'oi. Ũu nĩw'o ngwasya kana ithyĩ nĩtũũkũlya atongoi maitũ tũtetee mang'oi maitũ, nũndũ mang'oi nĩ ũtethyo mũnene wa mĩsyĩ, tondũ syana mbingĩ wa mĩsyĩ kwitũ wa mashinani isomaa nũndũ wa kwĩthĩwa vaa ve mang'oi, amama matethekaa kwĩthĩwa vaa ve mang'oi, o na nĩmaete ũkwati mwingĩ mũsyĩ, mang'oi ndo andũ ala mathũkũmaa mĩsyĩ ĩsu. Kwoou twĩasya mang'oi maitũ matetewe, nũũ nĩmaminĩtwe, nĩmanangĩtwe, na nĩmoaĩtwe. Ambrose Mũsyĩmi, avisa kuma mũvĩanĩ wa Caritas Kitui, nĩwaweta kana syĩko sya mang'oi kũthĩnzwa kĩthekanĩ na nyama syamo kũtwawa kĩmbithĩ masokonĩ kĩvathũkany'o nĩ kĩndũ kĩkwĩkĩa ũima wa ene nthĩ mũisyonĩ mũnene, vala wongela kũweta kana viasala ii ngũne mũũngũ nĩkwĩkĩa ene nthĩ ala matũmĩaa mang'oi kũtwaĩĩsya maũthũkũmi kĩvathũkany'o mĩsyĩnĩ mũisyonĩ mũnene. Kwĩ na ripoti mbingĩ nũndũ ta last week kumekuwa na punda zimechinjiwa huko side za Machakos, na wasisya ũkwĩsĩthĩla mang'oi asu methĩwa mang'oi ta 30, 35. Inakwambia kwamba hizo ni punda zenye zimebebwa na lori. Kwĩmaanisha kana mang'oi maingĩ ala makuma Kitui metwawa makathi makathĩnzwa. Kwa hivyo no tũkũlya mĩvĩa ĩla ya kĩserikali ĩla ĩkũsĩka wĩsĩa no twĩthĩa na goodwill, tuone venye tuta safeguard wakulima na wale watu consumers, wale wanapenda nyama. Tumekuwa na program hii tunaita Nyama Safe kwa Plate. Imaanisha nyama ĩla ũya ni safe. Uenda unakula nyama ya punda, lakini inaitwa ni nyama ya ng'ombe. Mwandĩki nthĩnĩ wa CBO ya kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi vaa Kitui nĩwaweta kana nĩmakwendeea na kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, na w'onthe ũkũkwatĩkana aendeesye kĩĩ nũkwoswa matambya ma kĩmĩao. Ethĩwa nĩkwĩthĩa ũndũ ũmwe ve andũ methaa maisyaĩsya ũla ũmakuĩtwe, mairipoti, ona kaingĩ nzĩa nĩũkwatĩa mooneka, ĩndĩ twĩasya kana kĩla tũkwenda nĩ kĩmwĩao wa kũsya mang'oi wĩthĩe silikalĩ yitũ ya Kitui nĩsĩ mang'oi twandĩkĩa ngavana valũa, tũkomana nake, ngatũmũnĩe kĩndũ. Atongoi aa menda silikalĩ syonthe kwĩkĩa ũsũvĩku wa ng'oi mbee na kũkitana na ũkatili katĩ wa mang'oi. Lazima tushirikiane pamoja, tuungane pamoja ndio tutetee mnyama punda, na number two, to safeguard consumers, wale watu wanakula nyama in a way that hawajakula nyama zenye si safi, yenye si mzuri, haijaidhinishwa na watu wa public health, na maybe haijapitishwa katika zile vigezo za health zenye zinahitajika, na kama mtu atakula, ikuwe amepewa disclaimer, kwa nini inaitwa Public Consumer, I mean, Consumer Protection Act, yenye inasema chenye utakula lazima ujue. Ndilivota Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsyokela livoti nĩ kwathĩte kana tũmĩnengete wĩto na tũendee na kũmĩua nĩ kana kyama kya Wiper Patriotic Front nĩkyaweta mawĩmbanĩsyo ma kyathĩ kyoo kya National Delegates Convention kana NDC kwĩ ũnĩ nĩ maseo na mĩvango yonthe nĩyĩendee nesa kũĩkĩĩthya kyathĩ kĩĩ kĩkaendeea kwa mũuo na ũndũ kĩvangĩthĩtw'e. Nguthu ya ayumbe ma Wiper ĩtongoew'e nĩ mũnini wa ala anini mbungenĩ nene, mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, nĩyavika kĩwanzanĩ kya Uhuru Park kũthũima mawĩũmbanĩsyo aa, vala walũlũmĩĩlya kana atongoi onthe ma ũlei nĩ athokye ĩkomanonĩ yĩĩ ateo vai mwanya wa ateti ma broad based ũmbanonĩ ũũ, na ũla ũkaete vamwe mainyinyiva andũ 10,000. Beni Mwaka nĩ livota witũ wa Ilovi. Mawĩyũmbanĩsyo ma NDC ya kyama kya Wiper kwĩ ũnĩ maendee nesa, na kyathĩ kĩĩ kĩkwatiwa kũendeea nesa vyũ. Mũnini wa ndongoi ala anini mbungenĩ, ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, nĩwatongoesya nguthu ya ayumbe na ateti kyamanĩ kĩĩ kũthũima mawĩyũmbanĩsyo aa kĩwanzanĩ kya kũthyũmũĩa kya Uhuru Park vaa mũsyĩ Nairobi. We are here to inspect the preparations for our National Delegates Congress, which will be held here tomorrow. It coincides with a public holiday. Of course, we are inviting all members of this party to be with us tomorrow so that we can be able to chart the way forward for our party. Yes, you can see here we are preparing, yeah, for tomorrow's function, and for sure it is well prepared. So we want to welcome all of you. We want to pray that tomorrow all the delegates will be arriving here and the necessary will be done. Ni vizuri mara mingi wewe kuja kuwasikiza wale watu wenyu kutoka kwa the 47 counties wanawaambia nini. Kwa hivyo tupo hapa kuzungumza na wao, kuwasikiza na tuone ni lipi na ni njia ipi kama chama cha Wiper ambao pia tunabadilisha jina ambayo litazinduliwa kesho, ni mwelekeo gani tunaochukua? Security iko sawa. Tuvangĩte nesa, nĩtũkethĩwa na security ya kũtosha, nũndũ Uhuru Park nĩ taoni, na nĩtũtonya kũvithũkwa nĩ ĩla mĩkora ĩkalaa vaa taoni. Kwoou twĩ tayari, twĩũmbanĩtye na security ya kũtosha. Twĩna mĩvango ya security ya polisi, twĩna mĩvango ya security kwĩsĩla kwa Nairobi City Council, na ve mĩvango ya security kwĩsĩla kwa kyama. Kwoou wasya mĩvango ĩsu yonthe, mũndũ alĩ kũka mũkutanonĩ ate na vwia wa kana ve kĩndũ kĩkethĩwa kĩtonya kwĩkĩka. Kyathĩ kĩĩ kĩkatũmĩka kũvĩtũkĩthya agenda kauta sya vata, mbee nĩ ĩsyĩtwa, sura na rangi sya kyama kĩno, ila syĩthĩwe iyalyũlwa, na kĩnene nĩ kũvĩtũkĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũtetinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. There are very, very important matters that we need to address. Matters concerning our party constitution, the proposed change of our party name, basically also to prepare ourselves in readiness for 2027. The party leader nĩwaĩle kwĩthĩa e presidential candidate wa kyama, na kwa kĩtumi kĩu ũkethĩa na maka delegates syavĩtũkĩthya katiba kaa, ũkethĩa nĩmavĩtũkĩthya kana Mheshimiwa Kalonzo nĩwe waĩle kwĩthĩa nĩwe party leader, nĩwe waĩle kwĩthĩa e mũsumbĩ ũla wĩthĩa na tiketi ya ũsumbĩ wa kyama. Kwoou the third agenda will be now kũnenge Mheshimiwa Kalonzo mandate ĩsu yaethĩe ene kyama ma Wiper nĩmamũnenge vinya wa kũmwĩa yu, thi nza, twĩ ĩtina waku, ũketye kĩvĩla kya ũsumbĩ ta presidential candidate wa kyama kya Wiper. Katĩ wa atongoi anene ala meĩkwatw'a kũvika kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na ateti na anene ma syama nthĩnĩ wa United Opposition. Ateo vaikethĩwa mwanya wa ateti ma broad based ĩkomanonĩ yĩno. Nĩtũthoketye anyanyawa maitũ ala twĩthĩwa katika United Opposition, o namo nĩmakoka. Na diplomats syonthe sya ndunia nĩsikoka. It is only members of the broad-based government that are not invited. So basically, that will answer that question. All other political leaders are invited. Wiper ĩvanĩe kũete vamwe mainini va ene nthĩ 10,000 kyathĩnĩ kĩno, na yu ateti kyamanĩ kĩĩ mewete ĩvinda nĩĩvikie kwa Kalonzo kũsumbĩka, nĩkwĩthĩwa ikomo syonthe sya nthĩ oyu nimwĩtĩkĩlĩte. Mweli wa mbee mwamũkie mwĩkalĩngĩte kũu Ilovi ngeitinĩ mweteelete kũpungũe nĩ kenda mũke ũthokya mũsumbĩ wenyu. Andũ maiũka ũmwenda ũsu atw'ĩke mũsumbĩ naitũ tũkomete. Vaa Ilovi twĩtũmĩa kũũ, ona tũienda mbesa sya mũndũ. Kai twonanie kana mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ nĩ Kalonzo. Sisi viongozi kutoka Mombasa, kutoka Kwale, kutoka Kilifi, kutoka Lamu, tutaweza kukua hapa kuonyesha kwamba hii chama chetu cha Wiper sio chama cha Ukambani peke yake. Chama cha Wiper kimeshika ndani ya Nyali, kimeshika ndani ya Mkomani, I mean, ndani ya Kisauni, ndani ya Changamwe, ndani ya Mvita, Jomvu, hizo constituencies zote tano. NDC ĩĩ ya kyama kya Wiper yĩkwatĩwa kũvikwa nĩ atongoi na ene nthĩ aingĩ, ala athokye na ona ala mate athokye, nĩkwĩthĩwa bado mũthenyanĩ ũũ wa ũnĩ nĩ mũthenyanĩ wa sikũkũ ya Mazingira Day, na kĩwanza kĩĩ kya Uhuru Park mavinda maingĩ ĩla kwĩ masikũkũ kĩthĩawa kyusũĩte ũtalo mwingĩ wa ene nthĩ ala mavikĩte vaa kwa kũthyũmũa na kũtanĩa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kya kũthyũmũa kya Uhuru Park nĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, tũke katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mwaka, na ũnĩ kyathĩ nĩw'o kĩ vo, na Benjamin Mwaka akeethĩwa Uhuru Park kũĩkĩĩthya kana nĩ wakwata kyonthe kĩla kĩkakĩtĩka vau we mũsyaĩĩsya witũ. Kwoou ũnĩ maũndũ menda mailyĩ ũu, na ndũkalee kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV. Tũsonge na mbee. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtalii nĩyatangaasa kana nĩkũkwatĩanĩa na mĩvĩa ya kĩmbene kũseũvya kũndũ kwingĩ kwa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ ĩĩ. Ũu waumbũlwa nĩ ovisaa mũnene kana CEO mũvĩanĩ wa ũtalii Juliet Ndũnge Mũsyoka aineena kavinda kala we na nguthu ĩngĩ ya maovisaa matambũka kũthũima Masinga Sky Lounge Gardens Park. Mwandĩki witũ wa maũvoo wa Masinga na Yatta, Ben Mũsaũ, na ĩlivoti. Kwĩanana na ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũtalii silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Juliet Ndũnge Mũsyoka, nĩ kana silikalĩ ĩno nĩkwĩthĩwa ĩithũkũma yĩ mũamba na mĩvĩa ya andũ ene na kwambĩĩsya isesi sya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ. Wĩa witũ nĩ kũpromote Masakũ ta preferred tourist destination. Ũmũnthĩ twooka tũke kwona animal orphanage ĩno yĩthaa vava Masinga Sky Lodge. Twĩthĩĩtwe twĩtwe, ethĩĩte aitũtavya kana yĩna nyamũ ũetete vava. Nĩtwoona nyamũ mbingĩ, kwĩ mũnyambũ, kwĩ ostrich ĩno wene vava, kwĩ nguu, kwĩ tũsũni mĩthemba mingĩ, kwĩ malaĩ, kwĩ baboon, na ona mbiti na nyamũ ingĩ mbingĩ nde manage kũiweta syonthe. Aineena yĩla metwaĩĩsye ndambũka ya kĩ-wĩa kĩsesinĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Sky Lodge Gardens Park kĩla kĩ Masinga, nĩmaweta kĩsesi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩikusĩĩsya atalii, na mũno mũno masukulu ala me kĩsionĩ. Ũndũ ũmwe nĩtwendeew'a kana nũkũ appreciate kwĩthĩwa na animal orphanage, kĩndũ kĩte ngalĩkonĩ ĩno ya Ũkamba. Kwoou tũkĩte kũũ tenda tĩtangaasye andũ ma Masakũ kana no moke makoka ũtembea vava Masinga Sky Lodge, makona nyamũ, makamanya ũndũ syĩkalaa. Ona atũi maitũ ma ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya Kitui na Embu, onamo nĩ athokye kũkũ Masakũ, moke mone nyamũ ila twĩ nasyo. Nũndũ ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe katĩ ya kũtangaasa Masakũ ta tourist destination ĩla yaĩlĩte kĩsionĩ kĩkĩ. Kwoou mwĩ athokye, mũke mwĩloele, mũye, mũtuvĩe, mũmanye kana Masinga kwĩ kũndũ kwanake mũno vyũ kwa ũtembea. Kĩsesi kĩu, kĩla nĩkyo kya kana kya mũthemba ũũ kauntinĩ ya Masakũ, kĩthĩĩtwe kĩisũvĩa mĩthemba kauta ya nyamũ o vamwe na nyũnyi. Twĩna orphanage ya hotelinĩ ĩla twambĩĩe 2022. Na twĩ ĩno yĩ organized na andũ ma Machakos County, kwĩsĩla kwa Ministry ya Tourism and Culture, moke mone site ĩno. Nũndũ this is the only site around this area, area ya Ũkamba Central na North Eastern. Na ĩtĩendaa mamanye kĩla kĩendeeasya vaa Masinga Skylodge. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana nthĩnĩ wa mũthenya wa katatũ wa ndambũka ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩ ngwatanĩo na Kamba Festival nĩyalika mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ, vala ndambũka ĩĩ yambĩĩa Matuu kauntinĩ ya Masakũ na kũtonyeleela kauntinĩ ya Kitui, isionĩ sya Kabati, Kalundu, Kitui Town, Ikanga, na ĩndĩ kũminĩĩa Mũtomo mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndambũka ĩĩ yambĩĩa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni na kũthi nginya mũsyĩnĩ wa Wote. Kĩeleelo kya ndambũka ĩĩ nĩ kũkomana na mashabiki ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kyathĩ kya Kamba Festival, kĩla kĩkethĩwa matukũ 18 mwei ũũ wa 10 kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club. Ala mendete Mũtongoi TV, ũkĩlya moko maku nesa. Etha nĩwendete Mũtongoi TV, ũkĩlya moko maku nesa, ũkĩlya moko maku nesa. Etha nĩwendete kameme ka Mũtongoi FM, ũkĩlya moko maku nesa. Ĩkĩa mala, ĩkĩa mala, ĩkĩa mala, ĩkĩa mala, ĩkĩa mala. Wapi kelele ya Mũtongoi TV wewe? Ĩthĩa Mũmbe ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Ĩthĩa Kasome ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Salucha. Ĩthĩa Kasome ekaa kĩlungu kĩtawa Salucha. Ĩthĩa Mũmbe ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Vovya Nyai. Aya, mũndũ kwĩtwa DJ Adrian Kavita kana mwene mũlũ ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Ai, kĩtawa ata? Kĩtawa Ndumbuli nũndũ wa kũmantha mbesa, tiw'o nengĩ? Asante sana. Ala methukĩĩsya kameme ka Mũtongoi FM nginya kũkwa. Asante. Nenda ũnenga andũ atatũ mĩthĩnzĩo ya mĩtũkĩ vyũ kabisa. Sawa sawa. Nenda kũnenga andũ atatũ mĩthĩnzĩo ya mĩtũkĩ sana kabisa. Nenda nanenge ya mũndũ Masekete nafasi ya kũendeesya na maũtanu. Sawa sawa. Nenda andũ atatũ mandavi ilungu itatũ sya Mũtongoi TV, ilungu itatũ sya Mũtongoi TV. Kuma kwa ũsomi wa news, ilungu ivĩndĩ ila ĩndĩ itanĩthasya andũ, ilungu isu syonthe ĩndĩ, na bado ilungu ila sinotwĩka sya kĩsiasa. Nenda andũ atatũ mandavi ilungu itatũ syĩthĩawa vaya nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na maũndũ media me sawa sawa. Na ĩndĩ tũendeea kwĩka ũu, lilikana wĩthukĩĩsya mĩtambo ya Mũtongoi FM ngwatĩ na Mũkamba wĩ vaa Kabati. Tũisonga na mbee, atetei ma aki sya mwene nthĩ na amwe ma atongoi kuma kauntinĩ ya Lamu kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmamyenda silikalĩ kũvetanga isiĩi ila syĩthĩĩtwe syĩkĩtwe lelũnĩ wa kũthi Lamu kwĩsĩla kĩsionĩ kya Mingila nginya Witu nĩ maovisa ma ũsesei mevo ala maitasya KDF ta nzĩa ĩmwe ya kũtumany'a mũuo kĩsionĩ kĩu. Maineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, atongoi aa nĩmaweta kana isiĩi isu syĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene kwĩ ene nthĩ ma Lamu. Atetei ma aki sya mwene nthĩ namo mainengane ĩlungu ya mwei ũmwe kĩu kĩthĩnĩkĩwe. Angelina Mose nĩ livota witũ wa kĩsoanĩ. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atumĩa kuma kauntinĩ ya Lamu nĩmaelesya kana isiĩi ii na ila syĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 20 nikũnĩte vanene maũndũ ma ndambũka, kũvalũkya ũtandĩthya kĩsomo vamwe na kũtuma ene nthĩ matakwata ũthũkũmi wa ũiiti kavindanĩ kala kaĩlĩte. Kama tulivyozungumza, sasa ni karibu miaka zaidi ya 20 barabara hii kufungwa, na hii barabara imefungwa kwa watu fulani, si kwa sababu yetu sisi. Kwa hivyo tunazungumza kuwa barabara sasa ifunguliwe, Na mimi namuunga mkono Farah Maalim, kwa sasa ndiyo sisi kama Mbajuni ndio tumepata uhuru, kwa sababu miaka 61 ya uhuru sisi hatujakula matunda ya uhuru. Saa hii ndio tumepata uhuru. Kwa hiyo twamwambia Murkomen, twakuomba tafadhali, sisi kama ndugu zako wa Kimbajuni, kama mtoto wetu sisi, utufungulie barabara immediately tufanye kazi. Nĩmaweta kana ona kũtw'ĩka ĩtambya yĩĩ yĩvanĩĩte kwaĩlya maũndũ ma ũseseei, nĩmakwona ta yĩĩ ya kũmaũmĩsya. Kwĩlilikanwa kana ene nthĩ isionĩ isu maikonetw'e na syĩko sya ũsangili, vala imathingĩlĩĩlya silikalĩ kũmanza nzĩa ila syaĩlĩte kũkitana na vata ũsu. Shona, sasa hapa sisi tunaona si masuala ya usalama. Ikiwa ni Al-Shabaab, who is fund? Nani anaifund Al-Shabaab? Nyi muna security, muna kila kitu. Kwa nini kwamba sisi tunaharasiwa sisi Wabajuni, lakini mbona wenzetu wamewekewa ulinzi? Leo watu wamekuwa hawendi mashamba. Leo kwa sababu ya vijana wetu kuharibika ni kwamba KDF kazi yao ndio kuwatoa vijana kwenye mashamba. Uvuvi, watu ndio wakiharasiwa baharini. Sasa ndio ukaona leo vijana wameingia katika masuala ya wivi, masuala ya uraibu, masuala ya vipanga. Kwa Namo makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ kũmanza nzĩa ingĩ syĩ mwanya sya kũkitana na ũvungũlu wa mũuo vandũ va kumya myamũlo ta ĩĩ na ĩla yĩthĩĩtwe ĩmaũmĩsya ene nthĩ kauntinĩ ĩsu ya Lamu. So kile tunasema, serikali itoe hizi roadblocks ambazo ziko Kenya. Ukiangalia sehemu ya Lamu, the insecurity sio zaidi ya Haiti. Kenya police wamepelekwa Haiti kwenda kulinda Haiti, nchi ambayo si yetu, lakini hatujaona polisi wamepelekwa Lamu kulinda wakazi wa Lamu ambao serikali tunawapatia sisi ushuru wetu. Polisi wanalipwa ushuru na Wakenya, na wale ambao wanaishi Lamu ni Wakenya. Kwa hivyo lazima waheshimiwe. We note that these actions contravene Article 39 of the Constitution of Kenya 2010, which guarantees every person the right of freedom of movement. They also violate Article 27, which guarantees equality and freedom from discrimination, and Article 47, which provides for fair administrative action. We therefore protest in the strongest term possible this unjust and prolonged measure, which amounts to collective punishment of law-abiding citizens rather than a targeted security intervention. Kile wanachokisahau ni kwamba wakazi wa Lamu wanategemea pakubwa uvuaji na vile vile pia biashara ndogo ndogo ambazo zinahitaji kutembea kwa alfajiri na usiku mkubwa. Hili limefanya eneo bunge la Lamu limekuwa katika hali ya kudorora kiuchumi kwa sababu utendakazi wao wote umezuilika kwa mambo kama haya ambayo yameweza kuwazuia wao wasiweze kutoka kama jamii. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Livoti ya mwĩĩtu wa Musee yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa kelĩ, ĩndĩ naendete ũthyũmũonĩ maũtũmani elĩ oka kwĩanana na ĩkũlyo yitũ ya kana wĩona mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kwĩ ũnĩ nthĩnĩ wa ũmbano na amemba ma kyama kĩu kana NDC kũya Uhuru Park mũsyĩnĩ wa Ilovi akatangaasa kyaũ. Na ĩndĩ ũtũma ũtũmani wa kwĩsĩla 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Kwa mĩtũkĩ Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Silas Mambo ayasya Kalonzo tosha, na ĩndĩ ũmwe kwĩsĩla 23915 ndawetete ĩsyĩtwa yake aĩtye Ruto enũke. Na ĩndĩ maũtũmani mbeange nĩngũsoma tũtaminĩte ũvilingi kwa oyu. Tũthi ũthyũmũonĩ. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya Kũtambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũũmanyĩthya. President Doctor William Ruto nĩwathuthya nthĩ ila syĩ ngwatanĩonĩ ya ĩlembeta ya Africa wumĩlonĩ wa sua na ĩlembeta ya ĩtheo ya maũndũ ma ũtandĩthya kana COMESA kwĩkĩa vinya mwingĩ ũtũmĩinĩ wa mĩtandao kũtwaĩĩsya ũtandĩthya ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ ma nthĩ syoo. President Ruto, na ũla yu nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya COMESA, aneena kavinda kala wavingũa rasmi ũmbano wa 24 wa COMESA, ũla watwaĩw'a nyũmbanĩ, kana ũla ũtwaĩw'e nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi. It gives me great pleasure to welcome you all to the 24th COMESA Summit of Heads of State and Government here in Nairobi, a forum that allows us to reflect on the milestones achieved and chart the way forward for our organization, the COMESA, ama the Common Market for East and Southern Africa. Digitalization offers immense potential to drive sustainability by optimizing resource use, improving energy efficiency, enabling smart grids, and fostering circular economies. By harnessing digital tools, we can enhance cross-border trade efficiency, streamline financial inclusion, and create new platforms that enable small and medium enterprises to access regional and global markets. Importantly, digital transformation is not just about technology. It is about people, it's about jobs, it's about opportunities and competitiveness. COMESA must therefore take deliberate steps to invest in digital infrastructure, data governance, and human capacity building, ensuring that our citizens are empowered to thrive in the digital economy. We must move decisively to digitalize every aspect of trade facilitation by investing jointly in physical and digital infrastructure, modern transport corridors, regional data centers, and secure cloud services. A single digital market for COMESA will require common standards for e-commerce, digital payments, data protection, and cybersecurity. More integrated groupings, such as SADC, East African Community, and COMESA, three regional economic communities are mutually reinforcing each other into a union. So, Dr. Ni Sayo Sembai Wanzani va Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Tembea maũvoonĩ kana athaũki ma ĩthaũ ya kũsemba vaa Kenya nĩmakũlw'a kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo mũno mũno kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya yĩendee na kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũsanzamũkya malenyu. Ũneeni ũũ waumw'a nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũtuva athaũki ala maneekie nesa nthĩnĩ wa mathaũ ala manathelile ma nthĩ nima ma Tocho World Athletic Championships, kĩkalo kĩla kyatwaiwa Ruiru Prisons. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o evo, minista kana mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mathaũ Elijah Mwangi. Present, to remain steadfast in upholding the highest standards of integrity and discipline. Let us lead by example in observing anti-doping regulations and maintaining professionalism both on and off the field. Today, we gather here not just to recognize medals, but to celebrate the spirit of sportsmanship that defines Kenya Prisons. I wish to greatly applaud our own Lilian Odira, who stunned the world by winning the gold in the women's 800 meters at the just concluded the World Athletics Championship in Tokyo, where, as we all know, and I will still remind you, and we shall still keep on saying for the next century, that she break a 42-year-old record with a time of 1:54.62. Congratulations, Odira. Now you join the class of all-time greats. And we can only wish you continued glamorous performance and success in your career. We expect that you shall break this record going forward. Lilikana timu wa Kenya ũnethĩwe ũyĩsindĩa mitila 11 nthĩnĩ wa mathaũ asu ma Tocho World Athletic Championship. Tũsonge na mbee nĩ kana president wa kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, Hussein Mohamed, nĩwaelesya ũtanu wake ĩtina wa kũsakũwa nthĩnĩ wa kamiti ya kũthũima na kũsisya ũtwaĩsya wa ĩthaũ yĩĩ nthĩ nima kana FIFA Institutional Relations Committee. Hussein aiweta kũsakũwa kwake ta ĩtambya ĩnene nthĩnĩ wa wĩana wa mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Afrika kwa ũũmwe. Mohamed ekwatiwa kũthũkũma kamitinĩ ĩno mũvaka mwaka wa 2029. Lilikana, yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbee kwa Mũkenya kũnyuvwa nthĩnĩ wa nzama ĩĩ ya FIFA. Well, I think first of all, my gratitude to the team at FIFA for trusting Kenya with these critical positions in the standing committees of FIFA. It's a first time for Kenya, of course, to be in these committees at the global level, and we've shown our commitment and dedication to improving football standards, not only for Kenya, but also within the region. And after hosting this successful CHAN, I think we've shown the rest of the world that we have the capacity and we have the commitment to be able to improve our football and also to ensure that we keep building our institution as a FKF. We are ready for bigger, better things for this country and also for our region in Eastern Central Africa, for CECAFA, and we will play our role at the CAF level as well, and we will, as members of FIFA, also play our role and keep adding value to the institutions that we belong to as members. It's of course a very big step for Kenya and for Kenyan football in particular. And I'm happy that together with the support of the Kenyan government, we've been able to achieve so much within a very short period of time. We have worked closely with the Ministry of Sports under the Cabinet Secretary Salim Mvurya, and also the guidance and the vision of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, has catapulted us now to the international stage. And we are very, very delighted to have this good working relationship.